Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya. Tóile ASEAN-or boiçókor babute de asé Malaysiar foreign minister ziba niki Saifuddin Abdullah asé, ibar torfóttu press statement nelaiyóre Jakartar mazé óiye de ASEAN-or de asé foreign minister ókkolor boiçók ibát, emergency boiçók ibát. Tóile Bormar halotor de situation-or uore tará de asé discussion goríbolla hoi gorónor baade yó. Tóile Malaysiattú ziba niki Deputy Secretary General ziba Nuriman Mohammad asé, iba de asé házir óil. Tóile Malaysiattú ziba niki proposal goijjé. Tóile ASEAN-ore zedukkún dec ókkol asé, state party ókkol asé, ítarare ASEAN-or zedukkún state party dec ókkol asé, hítarare Malaysiaye hoiyé de ki buli hoilé, tuáñra de asé National Unity Government loiyóre engage goró, tarár loiyóre de asé boiçók goró, ítarare de asé office goríbolla do, tar baade tarare ASEAN-or boiçókor mazé de asé tarare dhaka zouk, National Unity Government-ore. Tóile ziba niki 11 November-or mazé de asé Cambodia mazé ziba Phnom Penh-or mazé óibor boiçók óibor asé, ibar mazé National Unity Government ítara zaga fouk en hoiyóre Malaysiar foreign minister Saifuddin Abdullaye hoiyé de yíanore clear gorí aiccé. Aró hoódde ki ASEAN-or fañssán ziín niki census ókkol asé íinore e foijjonto de asé Bormaye honó ekkán de asé no maner. Tóile yíanor yó keéngorí de asé implementation goríbou, yíanor uore hás discussion goríyóre, yíanor uore action zon, yían hámaka ói faron, yíanor uore hámaka ground level Bormar de asé zaga borabor manúic ókkol murder gorí de íinore bon gorái faron, yían de asé ASEAN-or zimmadari. Hé hísabe fañssán ziín census diyé gil, tóile íinore koriban 20 mac ói giyé goi, e foijjonto Bormaye ekkán uddá implementation no goré. Tóile iín keéngorí gorái faribóu, iínor mazé keéngorí de asé hákikot reality ground level aibóu, iínore de asé sóiyi tahkik goríyóre ASEAN-ottú de asé yíanor uore action uddá, action plan lon zorurot buliyóre Saifuddin Abdullaye de asé Malaysiar torfóttu yíano clear goijjé. Ar ASEAN-ottú Bormalla buliyóre de asé ziín niki endilla NUG loi miliyóre de asé ziín niki humanitarian development, ziín niki manúic ókkol duk far iín ASEAN-ottú de asé zimmadari sáte tarálla relief ókkol, háiddo ókkol, taráre de asé humanitarian assistance ókkol, taráre support goron yían beci zorurot buli yíano de asé hoi de. Tóile ehónor ziyán news eriya, tóile Burukor president Tun Khin ar de asé Women Peace Network-or chairman, chairperson Miss Wai Wai Nu tará de asé Amerikar mazé ziyán niki UN-or headquarter, yíanor mazé tará de asé uggúa conference boiçók goijjé de, íba de asé organize goijjé de. At the event, the UN New Agenda for the Peace and Situation in Myanmar, organized by Global Justice Center-or torfóttu íba organize goríyóre. Tóile íbar mazé házir óiyóre de asé UN-or new agenda hísabe cánti uddá hálotore Bormar firai aníbolla tará de asé furafuri discussion goijjé de yíanore tará de asé tweet goríyóre hoi de hái. Tóile Burmese Rohingya Organization UK-r uketa íbar torfóttu uddá ar Miss Wai Wai Nur torfóttu furafuri de asé Bormar hálot dinottú dine bigera ór, dinottú dine hálot hóraf ói zargói. Tóile ehón Bormar mazé asé de manúic ókkol, ehón all Bormar public ókkol ar de asé dece bidece Rohingya ókkol iínor wapesi. Tóile bout dhoilla crisis loiyóre manúic ókkol de asé beci ferecani hálot, beci genocide face gorédde koum hísabe taráre de asé insáf uddá, justice uddá, sóiyi justice uddá ar de asé taráre kanun mutafek tará insáf fade iínore ar de asé tarár ziín niki right ókkol asé Rohingya ókkolor iínore restoration. Toi iín beci important. Tóile Rohingya crisis-or mazé cánti aibólla buli endilla sis ókkol iín beci important role buliyóre tará de asé discussion goijjé de, ére de asé yíanore confirm goijjé. Tóile aró ehón insáf sára Rohingya koumor de asé cánti hoódde yían firi no aibóu yíano tará hoi de hái. Tóile ehónor ziyán news eriya, tóile Rohingyar activist Canadar mazé táke de Yasminullah ziba asé, íba de asé Fransor mazé Paris, Parisor mazé de asé ziba Fransor president asé, zibar nam Emmanuel Macron, tóile ítar loiyóre tará dol óiye, dol óiyore de asé FIDH, FIDH hoódde International Federation for Human Rights, tóile ítara inform goríyore Bormar ehón current dire situation in the refugee camp of the Bangladeshot ar de asé Rakhine State-or bútore Rohingya ókkolor mamalar uore tará discussion goijjé buli yían de asé Fransor president-ore de asé clear goríyore de asé hoi de háiye buli yían de asé news-or mazé aiccé. Tóile Fransor president Emmanuel Macron loiyóre zettór mazé Rohingyar activist Yasminulla ye de asé dol óiyoré discussion goijjé de éçe bútore. Bangladecór Rohingya refugee crisis odde ar Bormar bútore soledde mamela ókkol iínor mazé furafuri Faranse support goríbolla ar de asé ICJ r mazé soledde ziyán niki Gambiyaye case goillé yíanor mazé Faranse furafuri sáat di zaibolla ar de asé mali modot odde de asé ziyán gora foré yían goríyoré kanuni modot goríyoré Rohingyar mamelaré hól goríbolla bóli ziyán niki Bormaye e foijjonto atrocity alert gorí raikké, ongoing genocide raikké, yíanoré bon goríbolla bóli de asé yían ó Yasminullar torfóttu request goijjé de Faransor president oré yían de asé clear goríyoré íbaye tweet goríyoré hoi dahaiye. Tóile ehónor ziyán news eriya, Gudam farar mazé aijja yó házinna 4 baze Bormar military ókkole fire gorónor zoriya Muhammad Solim 50 bosóijja tinnúa guli lagonor baade yó zai zagi faijje, tóile zane baiccé, injury óile yó asé, zane basi giyé goi, tóile yían news or mazé aiccé. Tóile Bormar military ókkole Rohingya Musolmanore barbar target gorí gorí decór bútore tará de asé continue ongoing genocide raikké de yíanoré de asé furafuri condemn gora za ar daily basis Rohingya Musolman ókkolore murder goredde, murder goróiya ókkolore furafuri sáza don beci important de. Yían duniyaiye hoór, Rohingyar activist ókkole hoór, Rohingya ókkole hoór, am public oró beggúnor demand óiye de Bormar military ókkolore sáza don, tará de asé Rohingya ókkolore murder goredde yíanolla.